ist Augenzeuge. Ele testemunha ocular. Er schreibt in der ersten Person, in der Ich-Form, Erlebnisbericht. Ele fala sempre na primeira pessoa, ele escreve na primeira pessoa. Und er schreibt, was damals passiert ist vor Jahrtausenden, vor der Flut. E ele fala o que aconteceu antes do dilúvio. Er schreibt, es sei Abend gewesen, die ganze Dorfgemeinschaft habe sich zum Schlafen legen wollen. Ele fala que era noite e todo mundo lá na região onde ele morava estava se preparando para dormir. Plötzlich hätten sie einen schrecklichen Lärm am Firmament gehört und alles sei rausgerannt. E de repente ele escutou barulho violento e saiu para fora. Sie haben ein Licht vom Himmel her niederfahren sehen. Eles viram uma luz descer do céu. Und gleichzeitig diesen schrecklichen Lärm gehört. E ao mesmo tempo esse barulho violento. Endlich wird still. De repente fica quieto. Und aus dem Licht heraus schreiten zwei glitzernde Wesen mit glänzigen Anzügen. E de repente dessa luz saíram dois seres com uniformes brilhantes. Alles rennt weg, nur der junge Henoch bleibt wie angewurzelt stehen. Todo mundo foge, só o jovem Enoque fica. Die beiden Fremden kommen auf den Henoch zu und wie sie in der Nähe sind, hat er auch Angst und wirft sich zu Boden. E quando ele chega perto dele do Enoque, ele também fica com medo e se joga no chão. Die beiden Fremden sagen zum Henoch: Fürchte dich nicht, Menschensohn, fürchte dich nicht, wir tun dir nichts. Então eles falam para ele: não tenha medo de nós, porque nós não vamos lhe fazer nada. Henoch schreibt, er sei auf dem Boden gelegen und habe am ganzen Körper gezittert. Ele escreve que ele estava deitado no chão e tremia no corpo todo. Plötzlich wird er gepackt und auf die Beine gestellt. E de repente eles pegam ele e botam ele em pé. Und Henoch schreibt, da standen zwei Wesen, wie ich sie nie auf der Erde gesehen habe. E na frente dele estavam dois seres como ele nunca tinha visto na terra. Er schreibt sogar noch, sie hatten nicht eines Menschen Atem. So, sie atmeten nicht wie wir. Eles nem tinham uma respiração humana. Jetzt kann man sich fragen, waren das Geister? Hat Henoch eine Vision gehabt? Sim, agora nós podemos perguntar, ele viu espíritos? Ele teve uma visão? Nein, sie haben ihn gepackt und auf die Beine gestellt. Não, porque eles pegaram ele e botaram ele em pé. Und die beiden atmen. E depois eles começaram a respirar. Aber nicht so wie Menschen. Mas não como nós. Vielleicht haben sie einen Filter vor der Nase. Talvez eles tinham um filtro na frente do nariz. Die beiden Fremden haben offenbar die Sprache der Gruppe von Henoch gelernt. Das ist keine Zauberei. Unsere Ethnologen lernen immer die Sprache von ihren Völkern. Então eles tinham aprendido a língua do Enoque. Então isso não era nenhuma mágica, nenhuma magia, porque os nossos etnólogos hoje também procuram aprender a língua dos. So, einer der Fremden sagt zum Henoch, sie würden ihn gerne mitnehmen, wenn er wolle. Então deles fala para ele: nós gostaríamos de te levar se você gostar. Und Henoch kommt mit den beiden Fremden. E ele vai com os dois. Einer der Fremden sagt zum Henoch nach einigen Schritten: Menschensohn, du riechst üblich, also du stinkst fürchterlich. Aí dele disse assim para ele: filhos humanos, você tem cheiro horrível. Das kann ich mir gut vorstellen, der in seinen stinkenden Kamelklamotten her. Claro, ele pode entender facilmente porque ele com esses camelos todos. Die beiden befehlen ihm, er soll alle Klamotten ausziehen und soll splitternackt ins Wasser springen und sich von oben bis unten abwaschen. Aí ele manda eles tirar a roupa completamente e ficar nu e entrar na água e tomar banho. Henoch macht das und wie er rauskommt, schmeißt ihm einer der Fremden eine Salbe zu. E quando ele sai da água, então desses estranhos bota creme, joga para ele creme. Und sie befehlen dem jungen Henoch, er soll den ganzen Körper von oben bis unten mit der Salbe einreiben. Então eles para ele se untar totalmente de cima a embaixo com esse creme. Was ist eigentlich passiert bis in diesem Moment? O que aconteceu será até nesse momento? Sie alle wissen, verehrte Gäste, was für Ansichten ich vertrete. Vocês todos sabem a opinião dele. Vor vielen Jahrtausenden, unsere Vorfahren waren damals Steinzeitleute. Por muitos anos, milhares de anos atrás, os nossos antepassados foram da idade da pedra. Da landeten mal Außerirdische. E pousaram naquela época extraterrestres. Unsere Vorfahren begriffen nichts, sie hatten keine Ahnung von Technik und meinten irrtümlicherweise, die Außerirdischen seien Götter. E eles, como esses antigos não entendiam nada de tecnologias, eles achavam que eram deuses. Wir alle wissen, es gibt überhaupt keine Götter. E nós todos sabemos que não existem deuses. Aber so ist nun mal überliefert, ich kann es auch nicht ändern. Mas assim nós aprendemos e ele também não pode mudar nada. Die fremden Götter, die sogenannten, verhielten sich ähnlich, wie sich heute Ethnologen benehmen würden. E eles se comportaram igualmente como os etnólogos de hoje se comportariam. Sie haben ein paar Stämme studiert
und freundlicherweise ein paar Ratschläge gegeben. E eles começaram a estudar algumas tribos e gentilmente deram alguns conselhos. Sie haben vereinzelt Menschen ausgewählt, Eles escolheram algumas pessoas dentre deles haben die Menschen hochgenommen in ihre Mutterraumschiffe e levaram as pessoas para a nave mãe. und haben sie dort unterwiesen. E eles lá, eles orientaram eles. Henoch ist einer dieser Typen, der auserwählt wird. E o Enoque é desses tipos que foi. Er musste sich waschen, damit er nicht mehr stinkt. Man hat ihm eine Salbe zugeschmissen, man hat ihn ganz einfach desinfiziert. Sim, ele tinha que se tomar banho e aí eles botaram um creme, ele teve que usar o creme, eles simplesmente desinfetaram ele. Wie er desinfiziert ist, wirft ihm einer der Fremden einen Anzug zu. E quando ele estava desinfetado, desses estranhos jogou para ele uma roupa. Und erklärt dem jungen Henoch, wie er diesen Anzug anziehen müsse. E orientou ele como é que ele tinha que usar essa vestimenta. Jetzt steckt er im selben Anzug wie die beiden anderen, jetzt glitzert er selber auch. Então ele estava com o mesmo paramento que os outros dois estranhos, ele também estava brilhando. Henoch schaut an sich herunter und sagt, siehe, ich sah aus wie einer von ihnen. Aí ele olhou para ele e disse, opa, eu sou parecido com eles. Dann fahren sie hoch. Aí eles foram para cima. Henoch hat keine Ahnung von Technik, er schreibt, sie brachten mich hinauf, so wie mit vielen Winden. Ele, como não tinha conhecimento de tecnologia, ele disse, me levantaram para cima com muitos ventos. Oben sieht er gigantische Gebilde. Er hat kein Wort wie Mutterraumschiff, das kennt er nicht zu seiner Zeit. Então ele viu lá em cima, ele disse que viu muitas coisas diferentes, mas ele não tinha noção de uma nave. Er sagt, da war etwas, das glitzerte wie große Kristalle. Ele disse que lá em cima tinha coisas que brilhavam que nem cristais. Die drei, also zwei Außerirdische und Henoch, kommen da hinein, Türen öffnen sich geisterhaft und schließen sich geisterhaft. Então ele chegou lá perto com esses dois estranhos e assim, assombrosamente as portas se abriam e depois que eles passaram, fecharam. Henoch kommt in fremde Ackergärten, er sieht fremde Früchte, fremde Plantagen, fremde Blumen, fremde Geschmäcke, die er auf der Erde nie gerochen und gesehen hat. Então ele percebe frutas e verduras, todas as coisas estranhas e odores que ele nunca tinha visto ou sentido na terra. Schließlich kommt er in einen großen, runden Raum und mitten darin steht ein Thron. E aí ele chega numa sala redonda e no meio tem trono. Auf dem Thron sitzt die große Majestät. E no trono está sentado a grande majestade. In meiner Betrachtung schlicht und einfach der Raumschiffskommandant. E na opinião do Däniken, simplesmente era o comandante da nave. Wie die drei da hineinkommen, erhebt sich die große Majestät und begrüßt den Henoch mit einem Handschlag. E quando eles entraram, o grande majestade levantou e deu a mão cumprimentou com a mão o Enoque. Dann sagt die große Majestät zu seinen eigenen Leuten, hey, das ist ein aufgeweckter Bursche, bringt dem unsere Sprache bei. Aí o comandante falou para os dois da parte dele, disse assim, esse rapaz é muito inteligente, ensine ele a nossa língua. So Henoch lernt die Sprache der Außerirdischen. Aí Enoque aprendeu a linguagem dos extraterrestres. Schon nach einem halben Jahr spricht er zwei Sprachen, seine eigene und die fremde. Depois do meio ano ele já falava a linguagem deles e a própria língua. So wird er immer wieder auf die Erde hinuntergeschickt, um den Menschen etwas zu erklären. E sempre ele era remetido de volta à terra para ensinar alguma coisa do povo aqui na terra. Wie Henoch die Sprache perfekt spricht, befiehlt der Kommandant, lernt dem Jungen das Schreiben, bringt dem Schreiben bei. E quando ele dominou a linguagem, o comandante pediu para ele também ensinar para ele a escrita. Und wie er schreiben kann, befiehlt der Kommandant, gebt dem jungen Mann hier ein Schnellschreibegerät. E para ele poder escrever, vocês dão para ele aparelho de escrita ligeira. Ich habe keine Ahnung, was der für ein Schnellschreibegerät bekommen hat. Ninguém tem ideia o que seja esse aparelho de escrita rápida. In modernen Zeiten würden wir sagen, jetzt hat er einen Laptop gekriegt. No tempo moderno nós diríamos que ele tem laptop. Jetzt diktieren die Fremden dem Henoch 300 wissenschaftliche Bücher. Agora eles ditam para ele 300 livros científicos. Einer der Fremden sagt zum Henoch, Mensch, schau mal hinaus, siehst du das kleine Licht dort oben? Aí deles disse para o Enoque, olha lá para fora, e você vê aquela pequena luz lá em cima? Ihr Menschen sagt Mond dazu. Vocês seres humanos falam que é lua. Aber der Mond hat gar kein eigenes Licht. Mas a lua não tem luz própria. Der Mond bekommt sein Licht von der Sonne.
A lua recebe a luz dela do sol. Und dann erklärt dem Henoch die Mondphasen, also aufgehender Mond, niedergehender Mond. Aí ele ensina para o Enoque as fases da lua. Der Fremde sagt dem Henoch, siehst du das grelle Licht, ihr Menschen sagt Sonne dazu. Você também está vendo aquela luz forte? Vocês falam que é o sol. Und er erklärt dem Henoch, dass unsere Erde ein Planet ist, der sich in 365 Tagen um die Sonne dreht. E ensina para o Enoque que o nosso é um planeta que gira ao redor do sol em 365 dias. Henoch erhält Unterweisungen in Astronomie, aber auch in Metallurgie und anderen E Wissenschaftszweigen. eles orientam ele em astronomia e metalurgia e em outras coisas. Von den Kritikern wird mir weltweit immer wieder vorgeworfen, wir wüssten ja eigentlich nichts über diese Außerirdischen, die vor Jahrtausenden da waren. Então eles sempre são criticados que nós não sabemos na verdade nada desses extraterrestres que estiveram aí. Ich sage dann immer, ihr Kritiker habt keinen blauen Dunst, ihr habt keine Ahnung. Então ele tem que falar, vocês não têm nem ideia do que vocês estão falando. Wir kennen sogar die Namen der Außerirdischen. Nós até conhecemos o nome desses extraterrestres. Henoch zählt sie alle auf. E não conta todos eles. Hier sind nur gerade 4 in deutscher Aí Sprache. só tem 4 em língua alemã. Er schreibt, der 4. hieß Benemue, er hat den Menschen das Schreiben beigebracht. O 4 se chama Benevu e ensinou os seres humanos a escrever. Henoch gibt 36 Namen seiner Lehrmeister. Wir wissen, wie die Typen hießen. Ele deu 36 nomes dos professores dele. Ich weiß, wie der Geologe hieß, wie der Metallurge hieß. Ich weiß, wie der Pilot hieß von den Außerirdischen. Ele sabe, Nur die Kritiker haben keine Ahnung davon. ele sabe o nome do piloto, do geólogo e do metalúrgico que ensinou. Só os críticos não têm ideia disso. Und Henoch ist kein Einzelfall. Im alten Indischen und im Tibetanischen haben wir auch Menschen, die hochgenommen worden sind und parallele Geschichten erzählen. E o Enoque não é uma exceção também na Índia. Und wo noch? Überall in Indien, Tibet. E no Tibete também falam as mesmas coisas. Henochs Begegnung mit den Fremden dauert über 40 Jahre. Esse encontro com esses estranhos de Enoque dura 40 anos. Und dann sagt der Raumschiffskommandant zu Henoch, ihre Arbeit, also die der Außerirdischen, sei jetzt erledigt, sie würden wieder weiterreisen. Então ele falou para o Enoque que o trabalho deles tinha terminado, que eles iam embora. Und er fragt den Henoch, ob er mitkommen wolle. E perguntou para o Enoque se ele queria acompanhar eles. Der Außerirdische sagt zum Henoch, du bist geworden wie einer von uns. Você se tornou que nem um dos nossos. Und Henoch sagt, ich würde gerne mitkommen. Aí o Enoque disse, não, eu quero ir sim. Bevor er geht, darf er noch mal auf die Erde, um sich von seiner Familie zu E verabschieden. antes que ele vá, ele pode descer à terra e de novo se despedir da sua família. Henoch hatte auf der Erde mehrere Frauen, das war damals üblich. E o Enoque tinha várias mulheres, que aquilo na época era normal. Er versammelt sie alle und sagt zum Abschied Folgendes. Ele se reúne todas e fala isso. Schau hier. Ja. Und nun, mein Sohn Methusalem, Ja, habe ich sieh dir mir- alles enthüllt und dir die Bücher, die alle diese Dinge übergeben, etc. Übersetzt das mal hier. Ja. E assim, meu filho Metusalém, eu te dei tudo, eu te revelei tudo e te dou os livros. Que alle diese Dinge, que tudo falam sobre esses assuntos. E eu te dou para você esses livros e você guarda eles com todo o cuidado de Geschlechter. E dá depois de todas as gerações futuras depois do dilúvio. Daraus können Sie eine ganze Reihe von zwingenden Schlüssen ableiten. Disso aí vocês podem tirar várias conclusões. Er sagt, mein Sohn Methusalem. Ele So, Methusalem ist Henochs Sohn. Ele fala assim, meu filho, Metusalém, então é o filho de Enoque. Er spricht in der ersten Person, habe ich dir alles enthüllt. Ele fala na primeira pessoa, eu que te revelei tudo. Und er übergibt ihm alle Bücher, die die Außerirdischen ihm diktiert haben. E ele dá para ele todos os livros que os extraterrestres ditaram para ele. Und zwar mit dem Befehl, Methusalem soll die Bücher bewahren für die Geschlechter nach der Flut. E com a obrigação dele guardar e cuidar bem deles, para dar às gerações depois do dilúvio. Also hat sich das Ganze vor der Flut abgespielt. Então tudo isso foi antes do dilúvio. So, jetzt kommen wir zurück zur Pyramide. Agora nós vamos voltar para a quarta pirâmide. Nach unserer Lehrmeinung hat Cheops die Pyramide gebaut. Nach
nach unserer Lehrmeinung. Yeah. Cheops die Pyramide. No que nós aprendemos foi Cheops que construiu a pirâmide. Tatsächlich, dieser Cheops taucht auf in den Königslisten. Er ist aus der 4. Dynastie. E realmente o Cheops existia na lista da 4ª dinastia. Aber nirgendwo, in keiner Liste wird gesagt, Cheops habe die Pyramide gebaut. Mas em nenhuma lista, em lugar nenhum, dizem que Cheops que construiu essa pirâmide. Wenn Sie andere Pharaonen lesen, zum Beispiel Ramses, steht dabei auf der Liste, was er Großartiges geleistet hat. E se, por exemplo, vocês falam e vê o que o Ramsés fez, então tudo o que ele fez está escrito em algum lugar. Kein Wort von einer Pyramide auf den alten Texten. Não tem nenhuma palavra sobre a construção da pirâmide nos textos antigos. In der ganzen 4. Dynastie, auch in der 5., absolutes Schweigen über die Pyramiden, als wären sie schon lange da gestanden. E nenhuma, desde a 4ª até a 5ª dinastia, não tem nenhuma menção sobre a construção das pirâmides, mesmo como se já tivessem existido. Wieso nennen wir dann denn die Cheops-Pyramide Cheops-Pyramide, wenn wir gar keinen Beweis haben? Como é que nós chamamos então a pirâmide de Cheops, se nós não temos comprovação? Vor rund 2000 Jahren sind alle berühmten Historiker in Ägypten gewesen. Antes de 2000 anos atrás, todos os famosos historiadores estiveram no Egito. Und alle Historiker standen vor der Pyramide und haben die Priester gefragt, wer hat das Bauwerk E errichtet? eles todos estavam na frente da pirâmide e perguntaram: quem foi que construiu a pirâmide? Und die ägyptischen Priester haben den Historikern gesagt, wir wissen es nicht, weil das Bauwerk vor der Flut errichtet wurde. E todos os sacerdotes falaram que eles não sabiam quem construiu, porque as pirâmides já existiam antes do dilúvio. Wieso heißt das Ding denn Cheops-Pyramide? E por que então chamaram de pirâmide Cheops? Unter den vielen Historikern vor Jahrtausenden gab es auch den Herodot, den Griechen. Nesses historiadores de muitos anos, milhares de anos atrás, estava o Heródoto. Herodot war auch hier in Ägypten. O Heródoto também estava no Egito. Und Herodot macht in seinen 2 Büchern über Ägypten klipp und klare Unterschiede zwischen dem, was er mit eigenen Augen sieht und erlebt, und dem, was man ihm erzählt. Então ele escreveu livros e ele faz uma diferença bem grande daquilo que ele viu pessoalmente e daquilo que eles contaram para ele. Und er schreibt, man habe ihm erzählt, ein Tyrann namens Khufu habe die Pyramide gebaut. E eles falaram para ele que tirano chamado de Scorfo foi que que fez a pirâmide. Khufu ist das griechische Wort für Cheops. Corfo é a palavra grega para Cheops. So, jetzt hatten die Archäologen zum ersten Mal einen Namen von Herodot. Pelo menos eles tinham agora o nome do Heródoto. Jetzt hat man die Pyramide Cheops-Pyramide genannt. Então ela se chamou pirâmide de Cheops. Ob schon alle anderen Historiker das Gegenteil sagen. Apesar que todos os outros historiadores falam o contrário. Es gibt aber auch arabische Historiker, die niemand im Westen kennt. Também tem historiadores da Arábia que ninguém aqui conhece. Zum Beispiel den Ibrahim al-Makrizi. Por exemplo, Ibrahim al-Makrizi. Oder aus dem 8. Jahrhundert den Al-Mas'udi. Do 800, né? 8. Jahrhundert, ja. 800, do 800, Jahrhundert. do 8º Al-Mas'udi. Al-Mas'udi. Mas'udi ist der bedeutendste Historiker von Arabien. Ele é o maior historiador da Arábia. Und Mas'udi und Makrizi schreiben, die große Pyramide sei vor der Flut gebaut worden. E eles afirmam que essa pirâmide foi construída antes do dilúvio. Und zwar von einem Herrscher, der hieß Saurit. De rei chamado Saurit. Aber Saurit sei derselbe, den die Hebräer Henoch nennen. Mas o Saurit é o mesmo que os hebreus chamam de Enoque. Jetzt landen wir wieder bei Henoch. Agora estamos em Enoque de novo. Henoch hat doch vor dem Abschied seinem Sohn Methusalem über 200 Bücher gegeben. E vocês lembram, Enoque deu para o filho Matusalém mais de 200 livros. Wo sind die 200 Bücher von Henoch? Onde que estão esses 200 livros de Enoque? Alles, was wir haben, ist ein Buch Henoch, das äthiopische. E nós só temos livro de Enoque que é da Etiópia. Wo sind die ganzen wissenschaftlichen Bücher, welche die Außerirdischen dem Henoch diktiert haben? Onde que estão todos esses livros científicos que os extraterrestres ditaram para Enoque? Und jetzt behaupten arabische Historiker,
Saurit, der die Pyramide vor der Flut gebaut habe, sei derselbe, den die Hebräer Henoch nennen. Aí os árabes confirmam que Enoque é o mesmo que eles chamam de Saurit. Wenn die Pyramide vor der Flut gebaut worden sei, dann müsste man doch nachweisen können. Da müsste doch irgendwo Spuren von Wasser sein. E se realmente essas pirâmides foram construídas antes do dilúvio, então tem que ter algumas vestígios do dilúvio. Wir sind hier wieder auf dem Pyramidenplateau. Das ist ein Bauwerk, das die Touristen nie zu sehen bekommen. Nós estamos no platô das pirâmides, onde os turistas nunca chegam para ver. Und Sie sehen hier die Spuren von Wasser. E lá vocês estão vendo vestígios de água. Und das finden Sie auf dem ganzen Pyramidenplateau. E vocês acham em todos os platôs das pirâmides. Als ob das tatsächlich vor der Flut schon da gewesen sei. Como se isso realmente existisse antes do dilúvio. Überall Spuren von Wasser. Em todos os lugares vestígios de água. Und die alten Überlieferungen sagen, die Pyramide sei vor der Flut gebaut E worden. todos os antigos falam que isso foi realmente construído antes do dilúvio. Derselbe Herodot, den ich schon 2-3 Mal erwähnte, war unter anderem auch in Luxor. Esse mesmo Heródoto que eu já citei antes também esteve em Luxor. Und dort haben ihm die Priester 241 Statuen gezeigt, eine Statue neben der anderen. E lá eles mostraram para ele 241 estátuas, uma perto da outra.